Sa't jim no sa linkendewei wol witte ha we it nostalgysk wykein by Omrop Fryslân. We grave yn ús argyf, foar sawol radio as foar televyzje. Mar it is net iens allinnich ús eigen argyf, it is ek it argyf fan it Fries Film Archief en it argyf út Hilversum. We ha it diskear oer muzyk. No, dat is sa'n ryk ferskaat. Fan it Frysk Orkest oant de Simmer 2000, fan Rients Gratema oant in shantykoar. En we begjinne mei dat koar, nee dat koarke, dat muzykgroepke wat we al jierren en jierren yn Fryslân ha, de Wiko's. Kijk eens even, we hebben de fanclub van de Wiko's ook aanwezig. Maar dat niet alleen, dat is nog niet alles, de Wiko's zijn er ook. Vanavond dans ik alleen met jou, maar dat is nog niet alles. Vanavond beken ik dat ik van je hou, maar dat is nog niet alles. Als we s'nachts gearmd naar mijn huis toe gaan, laat ik jou echt niet buiten staan, want jij doet mijn hart veel sneller slaan. Maar dat is nog niet alles. Ik ben net stapelgek op jou, jij bent het einde voor mij. Dat wie wol in hiele belevenis en je fûn it ek wol hiel spannend. Je fûn it ek hiel moai. Ek echt in ear dat je dêrhinne koenen. Ik stond te trillen op myn benen. In week fan tefoaren niet eten had. Je moest nieuwe kleren hawwe, je moest nei de sminke, wat noch noait gebeurd was. Wat overkomt je, denk je dan zelf. No, mar ja, wel derheen, want se vroegen ons. Dus, en toen is dat balletje begonnen te lopen. Op het perron van een heel klein station met in de verte de trein. Op dat station stond een jochie alleen. Het huilen leek hem nabij. De conducteur kwam langs met een nors gezicht en vroeg hem naar zijn plaatsbewijs. Ik heb geen kaartje, zei dat kleine joch, maar betaal zo gauw als ik kan. Dan ga je eruit bij de volgende stop. Maar zwichtte toen het jochie het zei. Toe, conducteur, laat me, zet mij niet It is ek krekt as bin je it net. Ik wit wol dat we toen, hè, dy opnames waarden, wienen dan earder. En dan in wike letter of sa wie de útsending op telefyzje. Ik wit wol dat ik dan sels wol foar de spegel stie fan bin ik dat? Bin ik? Stean ik, bin ik dyselde dy't dêr op de telefyzje stiet? Dus dy, ja, dat fûn ik hiel apart. Naar haar toe, daarom vraag ik, laat me vrij. Ik wil haar helpen, haar enigste zon, voordat ze voor altijd verdwijnt. Ik woe boer wurde, ik woe hjir buorkje. It wie hjir en it lei hjir en ik woe hjir bliuwe. En ja, en dat muzykwerk, dat diene we derby, hoe't we dat toen hân ha. Ik bin no wer by Siebe. Ik weet it niet, Siebe, hoe't we it hadden, mar we wienen dan soms 25 kear yn 'e moanne wienen wy fuort. En ik wie boer wêze der by, op feemerk melke en fee ride en by de bakker sutelje en Siebe wie slager yn Weidum. Ik wit net hoe't we it hân hawwe, mar we dienen it. Dy lannebekendheid, dêr siet ik wat mei. Want ik wie ien, ik siet hjir mei de buorkerij en dat wie by my it hiele punt om te sizzen fan, ja, ik wol hjir yn Fryslân bliuwe. Ik bin hjir grutbrocht, troch de, ek troch de Edenpiraten hjir toen, in soad. Want Hilversum draaide út net sa mâl hjir, allinnich mar de hitparade. Mar ik wit noch goed. Of we dat oerstappe dat we dus nei Bauke Algra soenen te praten om dêr in kontrakt te tekenjen. Of dat dy dus ús boeke soe sa. Dat ik toen sein tsjin Marian en Geert fan ik gean mei. Ik praat foar jim, en, mar ik stop der mei. Ik wol dat, ik wol dat net yn, ik wol hjir wat bliuwe. Mar toendertiid ferdienen we, ik leau, 275, 300 gulden op in avond. Mar wat se ons foarstelden, Goudenbergen, hey, dat was dan 500, 600 in 20 minuten. Wat we ferdienen konden, at we mar met hun in zee gingen. Myn roots leinen hjir en Fryslân lei my en dan krigen we hiel oar publyk. Dat wie healoere hjir, miskien healoere dêr. Miskien hie ik wol folle mear jild fertsjinje kinnen, dat wit ik net. Mar ik woe hjir ek by it bedriuw bliuwe en ik woe dy feemerk. Je moasten mar opdraven komme, want Bauke sei je moat dêr en moat dêr en moat dêr. En we koenen sels net mear útsykje wêr we sitte woenen. En dan, toen noch wol. En dat, dat, dat lei my net. Hy maakte de dienst út. Kobus was gewoan de Wiko's, dy hat dat ook op poaten setten. En wy seiden fan no, laten we dan mar, wy makke der deel fan út. Mar it is wol met syn drieën de Wiko's west. Dat idee haw ik yn myn hart altyd wel houden. Ja, dêr wienen toch de mieningen wat oerien. En, en ja, ik hie toen, op in gegeven momint moast ik ek kieze fan ja, wat moat ik no? En nou, toen hawwe wy dus, toen is op in gegeven momint hat Kobus dan eigentlik de knoop trochhakke fan no, dan stap ik út de Wiko's wei en ik begjin fan mysels wat oars. Adieu, goodbye. Voor de allerlaatste keer zeg ik jou weer vaarwel, ga je goed. Adieu, goodbye. Voor de allerlaatste keer, voor mij hoeft het niet meer, het is voorgoed. Zwaai, zwaai. Adieu, goodbye. Nou, van jaren dat met een heel soort besfeer hier in de muziek houdt op, hè. En dan zit ik er altijd bij en nou ik in deze de vertel Als je het van mijzelf jaren dat ik ophoud, dan is het weer. En net van oor. Kobus Algra, boer en muzikant. Of moat ik sizze, Kobus Algra, muzikant en boer. Nou, froeger wie dan muzikant de boer en no boer muzikant. Ik bin Gerrit Noordenbos yn Reduzum en akkordeon spyljen hat altyd myn leafhawwerij west. We wennen earst op in pleats ûnder Ginnum en toen binne we ferhuze yn njoggentjin nei Wyns. En dat wie in lyts pleatske. En dêr wie op in gegeven momint in skoalfeest, in Wynser feest dus. En dêr mochten we hinne. No, en dêr stie in man te spyljen op akkordeon, dat wie Marten Brouwer. En dat fûn ik sa moai. En toen kaam ik yn kontakt mei in molkvader, dy hie in âld harmonika. En myn broer en ik kochten foar fiif gûne. No ja, myn broer der ek mei oan de gong, mar dat lukte net. En mei in wike, toen koe ik de Wâldzanger opspylje. No ja, dus Marten Brouwer moast ek op les. En toen krige ik les yn ferboud hinnehok yn dy tsjerke, want ja, wie gjin romte fierders. En woansdeitejûns om healwei sânen wie it repetysje. No ja, dan moast je op fytske sjen nei je dêr kamen. En dan mocht ik fan de baas mocht ik earder ophâlde. Mar ja, dat moast ik sneons wol ynhelje natuerlik. Mar dat hiene jo der wol foar oer? Ja, dat hie ik derfoar oer. Mar jo hawwe in moaie herinnering? Mar ik ha úteinlik yn myn leven in soad wille hân. We gean nei 1952 en dan binne we yn Haulerwyk. Ja. Nou moet er nog een stukje gezongen worden. Ja, natuurlijk. Nou, Wat maar moeten we nog hebben? Nou, Aria als een ouverture, dat zijn mij krijg niet veel hoor. Nou, Fantasie. Een ouverture. Fantasie, alles schenk. Nou, een ouverture dacht ik maar. Van hè? Beethoven? Ja, van Beethoven, vooruit. En maar een beetje ruimte. Heere kruis, pijn moed en het komt tot uw hand. De kroon ontvangen en mooi. En ontzag hier Jan de Roos, de jonger die uit Grins kwam en hier een soort optreden bij Meeskenik in de tuin. Wie een Nassaman uit jeddere tijden. Bijen. Bijen kwam van Drachten. Stiet nog als het beeld van Drachten in de haardplak van Smellingerlaan. Bijen die treden soms op bij de Sieldagen in Grauw. Zoals hier op een filmpje zitten zien wat het Fries Filmarchief Kwartlien ontdutsen had. We laten het hem even zien. Er zit geen muziek onder, maar bijen, bijen bloed even bijen. Even zien. De stedstimmerman van Haas, Atze Sietsma, hier een opmerkelijke hobby. In het skorke achter zijn hoes bouwde er uit ahorn en vjurrehout prachtige violen. Van dat krekte werkje maakte filmer Piet Suer een film. Sjoch bij gelijks is nou het prachtige ark dat timmerleur eeuwenlang haar werk moet dienen voor de komst van de elektrische boor, skoor en zeegmachines. It muzikale hichtepunt foar Fryslân wie Simmer 2000. Hy wie sa earm as in lûs. In lytse klint as âlders hûs. Dêr't elke sint in daalder wie. Dêr't hy tsien broers en susters hie. Wêr't sels gjin mûs in krommel fûn. Mar by it korps op freedtejûn fûn hy syn treast yn de muzyk, blaasde him sels fan earm ta ryk. Bespile Trinten as in fear, de bugel fan loof en ear. Hy hie gjin kâns op in bestean, gjin oare wei as fuort te gean. Nei Kanada in nij begjin. De tiid wie aldermachtichst min. It waar begriep him skoan mar sei, Jou him by God syn bugel mei, dy freugde sil hy nedich ha, dus fan de boat nei Kanada. Klonk oer de haven heech en klear, de bugel fan loof den Hear. Hy wraksele op de frjemde grûn, fan iere moarn ta lette jûn. Mei frjemd folk freonen yn 'e need, troch winterlân om by de freed. Faak sleept er syn ferwrotte lear, mei stean en fallen lâns de dea. Mar kaam de maitiid wer werom, dan klonk oer wetter, wâld en blom. Yn 't lân fan wolf en grizzlybear, de bugel fan loof en ear. No is hy âld, hy hat it hân. De sinne skynt yn 't fiere lân. Noch yn de jûn fan syn bestean. Op nije hûs syn brotters lean. En komme letter op 'e jûn. Soms bylden fan syn bertegrûn. En al wat yn 't ferline leit, dan strielt er mei ynmoedichheid. Syn lytse rykdom fan alear, de bugel fan loof en ear. De bugel fan loof en ear. Do bliuwst my noch sa by, doarpke út myn tiid. Der is sa'n soad ferdwûn, mar dochs bliuwst sa swiet. En wat der net lykop mei myn jeugd ferdwynt. Der is altyd dy sin dy't my oan dy bynt. Ea woe 'k hjir sa graach wei mei it fluch ferkear. Mar ik bliuw no faker thús, tinkend oan alear. Myn dei sit noch beweech en ik stean hast stil. It makket neat mear út wêr't ik hinne sil. Ik reizgje op en del de ierde oer, altyd ûnderweis nei. treft. Ik learde hjir it riden op de Slotsgrêft. Ik kriich myn earste tut yn ûnder in sjut. Myn ferhaal mei dy, myn doarp, is noch lang net út. Ik boartsje frij yn 't fjild by de Grutte Feart. Ik strún wer fan it Aldlân nei de Sylsleat. Ik sjoch myn âlde hut efter it fabryk. Myn flot is wer in boat, it reid myn ryk. Ik reizgje op en del de ierde oer, altyd ûnderweis nei it aventoer. De earrein wat foarby, mar wêr ik ek kom, de ein fan elke reis is it paad werom. De ein fan elke reis is it paad werom. Ik rûn oer hege bergen yn himelsk sneon, mar seach dêr net de terp dêr't myn winsen stean. Ik besocht de grutste stêden fan 'e wrâld, mar fûn dêr net it doarp dêr't ik fan hâld. Ik doarmje mar wat om dyn tsjerketún en wit al myn gereis is it oer. Stort my dan yn dyn grûn as ik sa fier kom. Foar myn allerlêste reis it paad werom. Want de ein fan elke reis is it paad werom. De ein fan elke reis. Fryslân, do libbest, do libbest as in hert. Gjin dei dat ik net even oan dy tink. Der baarnt in fjoer yn my, in libbenslang ferlet. Dy te rûken, dy te sjen, dyn taal te hearren. Myn byld fan dy is noch net skansearre dyn wide loften, de sinne oer it waad, oer de pleatsen yn it beammeskaad. De âlde toer dy't 12 oere slacht, de fiere lûden yn de stille nacht. Fryslân, do libbest, do libbest yn myn hert. Al bin ik fier fuort net, Ferjit my net. Fryslân, ferjit my net. op it taaste paden. As ik werom bin stiet de flagge op 'e toer. Bin ik werom, dan stiet der feest te pronkjen. As ik werom bin, giet it nijs as diggelfjoer. Bin ik werom, dan sjong ik al myn âlde freonen. As ik werom bin, rint it libben út de hân. Bin ik werom, dan wol ik feesten fiere. As ik werom bin, leit it hea wer op it lân. Bin ik werom, dan fyn ik op it taaste paad. Dan fyn ik op it As ik werom bin, giet de flagge op 'e toer. Dan stiet de flagge Bin ik op 'e werom, toer. dan stiet it feest te pronkjen. As ik werom bin, giet dat nijs as diggelfjoer. Goejûn, jo sjogge nei Spegels. Wat ha wy mei fanfaremuzyk yn Fryslân? No, in hiel soad, dat kin ik jim wol sizze. We kenne fansels de big bands, we kenne de brassbands en de harmonyorkesten, de saneamde HaFaBra. Mar dêr heart de fanfare wol deeglik by. En it is hielendal net in slach troch de buorren mei in orkest. Nee, it wurdt op heech nivo spile yn Fryslân. En dat dienen se ôfrûne snein foar de tweintichste kear. Goedenavond, dames en heren. Van harte welkom op het slotgedeelte van dit 20ste Fries Fanfare Festival hier in Heerenveen. Wêr binne jim fan, hear? Wy binne fan Crescendo út Heech. Dus, De earste divyzje? Ja. Dochs? Ja, ik moast even neitinke, mar ja, dat kloppet. Ja. Binne jim noch mar mei twaen? No, ik bin hjir al in skoftke, mar ik bin Ik loof it al. fierste gau. Ik loof it al. Om kertier oer seis dan ha we de ynspyltiid. Ja, healwei sânen. En dan om healwei achten dan gean we te spyljen. Hè? Ik spyl op Bes-bas en dizze menear is myn kollega op Es-bas. De Bes-bas en de Es-bas? Ja, der binne dan ek noch twa ferskillende soarten. De Bes is de net krekt wat grutter en de Es is de iets lytsere. En wat is no it grutte ferskil mei in brassband? No, in brassband is oer wei en kommen út Ingelân wei yn de ein 60 en 70 jierren. En dat is natuerlik ek in fantastysk orkestsoart. En dêr waard ek echt spesifyk repertoire foar skreaun. Dat gebeurt noch steeds yn Ingelân. En dan begjint dat natuerlik ek te klinken foar dat orkest. En in brassband is dus eigenlik folle skerper, want dy hat gjin saksofoan, dy hat mar ien bugel en de rest binne allegear kornetten. En dat is eigenlik, dy ha gjin waldhoarns, mar dy ha althoarns. En ja, dat klinkt dus wat oars. Dy kin ek wol hiel rûn klinke, mar in fanfareorkest dy hat in hiel soad ferskillende klankkleuren. En dat is natuerlik it prachtige fan in fanfareorkest. De sjuery makket fan alle optredens in rapport. Ut eltse divyzje wurdt ien orkest nominearre. Dizze trije orkesten tegearre sille op 27 oktober op 'e nij in konsert jaan. You think you own whatever land you land on. The earth is just a dead thing you can claim. But I know every rock and tree and mountain has a life, has a spirit, has a name. Ons collectief is er gewoon uit. En we laten het hart spreken. En wij zeggen gewoon, het Heidenskip is voor ons nummer één. En het Tzummarum, dat was voor ons de afweging nog even. Maar waarvan wij gezegd hebben, dit was het mooiste en het spontaanste totaalprogramma. Ja, met een aantal fantastische hoogtepunten. En waar eigenlijk, als er iets gebeurde, dat totaal geen afbreuk deed aan het enerverende concert. Don't cry for me, Argentina. The truth is I never left you. All through my wild days, my mad existence, I kept my promise. Don't keep your distance. Rekords dy hearre thús op Thialf bygelyks. Dus wie dat ek it plak foar de Fryske Shanty-rekordpoging, organisearre troch Omrop Fryslân. En dan is de repetysje dien, dan binne we der klear foar en sille we it rekôr fêstigje mei trije nûmers. Te begjinnen mei, dat mei dúdlik wêze, it earste. In echte traditional en shantyland. Under lieding fan Anne Oosterhaven, it grutste shantykoar ea op de Fryske planken mei It's 5 o'clock in the morning. It's 5 o'clock in the morning. It earste nûmer sit derop fan ús rekôrpoging. Ik sit even tusken de shantykoaren en it is hjir daverjend waarm. Hoe hâlde jim it út? Ja, oefenen, hè? Oefenen. Hjir ha jim ek op traind, neffens my. Dit gie foartreflik, fûn ik. In shantyman is op overal op voorbereid. Mar dit, 5 o'clock in the morning, gie geweldich. Ja, mar sjoch, de temperatuer past eigentlik net by de titel fan it liet. Want 5 o'clock in the morning, dan is it in bytsje kâld altyd noch. Ja, dêr ha je wol gelyk oan. No, it is hjir tropysk. Binne je tefreden? Jo sitte derby. Net te folle bewege, mar tefreden oer it earste nûmer? Hartstikke prachtich. Ja, skitterend. Jim binne oan it repetearen west en Anne Oosterhaven hat jim allegear noch lytse kneepkes bybrocht. Jim nimme der ek noch wat fan mei, hè? Ja, dêr lear je altyd wat fan, no. Ja. Fan welk shantykoar binne jo? Wy binne fan Geen Zee te Heech út Aldegea. Ha, Geen Zee te Heech, Aldegea. We dogge in klassiker, want dy mei net ûntbrekke. Hè? Wit je wêr't ik it oer ha? Fries om Utens. Moast je wol even op briefkop sykje. Ja, en dat moat ik no allegear út de kop leare. Dat moatst begripe. Ja, no, elk syn, elk syn fak, sille we mar sizze. No ja, dat mei dúdlik wêze. It is in bytsje wêr't dizze shanty-rekôrpoging mei begongen is. Yn de twadde útstjoering fan PMTV fan dit seizoen hiene we Rolling Home út Snits te gast. En dêr is it in bytsje begongen. En doe songen se sy fansels ek dy klassiker. Dat dienen se doe sûnder dat prachtige stemlûd fan John Wright. Dat kin ek net oars, want John Wright wennet yn Engelân, wennet yn Skotlân, komt út Engelân. Mar foar spesjaal dizze gelegenheid is hy even oerkaam. Dat is echt fantastysk en dus is hy derby. Rolling Home mei John Wright, mei al dy minsken dy't meisjonge yn dit grutste shantykoar fan Fryslân. De klassiker Fries om Utens. O ja, it is wier, ik fiel my hjoed Hjir oars as oars, begryp my goed Myn hûs stie oeral op 'e wrâld Gjin plak wêr't ik sa fan hâld. Ik stiel herten, dy oaren sear Ik makke freonen, ferlear in pear De lêste dagen bin ik bang Dat ik sa nei dy ferlang. Sil my sizze dat ik grutsk bin en myn tinzen stean hiel ticht by dy. Fryslân, oh, do ropst my, ja ik kom nei hûs. Soe ik oait in frjemde wurde en dy grûn fielt net mear as fan my. Fryslân, oh Fryslân, langje nei dy. O Fryske grûn, do joechst my brea, dyn griene greiden, de lucht fan hjir, dyn loften wyld, dyn marren wier, it is myn byld fan dy tiid. Fertel ferhalen, sjong fan dyn grûn, it is wêr eartiids myn libben begûn. 't Ferwûnderet my hoe wat it kin, dat ik mysels hjoed net bin. Sil dy sizze dat ik grutsk bin en myn tinzen stean hiel ticht by dy. Fryslân, oh, do ropst my, ja ik kom nei hûs. En soe ik oait in frjemde wurde en dy grûn fielt net mear as fan my. Fryslân, oh Fryslân, langje nei dy. Let me tell you that I love you, that I think about you all the time. Fryslân, you're calling me, now I'm calling home. should become a stranger, you know, it would make me more than sad. Cause Friesland's been everything I've ever had. Sylvie is de dag ik het ben. En met deze bestaan heel dicht bij mij. Ja, ik Friesland, oh Friesland, lang je dai dai. Je hat teld, noch ris teld, wer teld en foar de fjirde kear teld. Doe wie net mear út. Help ús út de brân. Hoefolle minsken sitte yn dat grutte koar? Was it echt witte? Ik wol it echt witte. Jim toch ek? Ja. Ja. Tuurlijk. We wolle it witte. Oké, we ha in Frysk shanty-rekôr mei 1430 shanty-leden. Alsjeblieft, foar jim. Nostalgysk wykein by Omrop Fryslân. It is wer it ein fan dit programma. Mar moarnier binne we der wer. En dan sjogge jim de film Ien mûle, twa talen.